Ақалақь хәышәтәырҭа неврологиатә ҟәша иадҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ реиҳараҩык зымаха-зышьаха змыхәо роуп. Араҟа апандусқәа ахьыҟам иахҟьаны ачымазаҩ ареанимациахь дзықәтәаз шьҭыхны инаргон. Иахьа ақалақь ахадара ахәышәтәырҭа пандусла еиқәнаршәеит. Актәи аихагылаҿы ачымазаҩ данаарга дышьҭымхкәа ареанимациахь дыҩнаргалартә еиԥш алшара ыҟоуп. 17-ҩык ачымазцәа ҳамоуп. Аха ҳара есқьынгьы ирацәаны иҳамоуп ачымазцәа. Уажәы еиҳа еиҳахеит ачымазцәа инсульт змоу, рхы иамыхәо, ари актәи аетаж аҿы даара иуадаҩу ачымазцәа ҳзышьҭоуп, убри азыҳәан ҳамч ақәхаӡомызт. Уажәгьы рыуацәагьы ҳацхраауеит, аха ҳаргьы ҳус арманшәалеит иаҳзыҟарҵаз. Ақалақьтә хәышәтәырҭа аневрологиатә ҟәша аҳақьым хада Ирина Ашәԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу ацхыраара ахәышәтәырҭа иаҭахижьҭеи акыр шааҵуаз. Ахәышәтәырҭа ҳаргылараан араҟа апандусқәа ҳазԥхьагәаҭамызт. Убри иахҟьаны ачымазаҩ ахәышәтәырҭахь иаагаразы акыр аџьабаа батәын, лҳәеит лара. Иара убасгьы аҳақьым иазгәалҭеит ахәышәтәырҭа иаагоу шырацәоу, аха зегьы раԥхьа ишгылоу атехника ҿыц аахәара азҵаара. Фышықәса раԥхьа иаахәаз амедицинатә маругақәа иԥхасҭахаз рыхәҭақәа иахьа рԥыхьашәара уадаҩуп, убри азы русура аангыланы иҟоуп, лҳәеит Ирина Ашәԥҳа. Аҟәа ақалақь ахадара зымаха-зышьаха еибгам ауааԥсыра рзы апандусқәа ықәдыргылараны иҟоуп ақалақь поликлиникақәа ҩба рҿы. Ҳара иҳадаҳкылеит ақәҵара иҟаҳҵарц дара рзы апандусқәа, аха шықәса анҵәамҭазы акәын азыҳәан, усҟан абиуџьет нҵәахьан, иҳалшаӡомызт, уажә ҳалагеит аҟаҵара. Ақалақьтә хәышәтәырҭа иаҭаз ацхыраара уи аусзуҩцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Ачымазаҩ иԥсы аиқәырхаразы ианаамҭоу ареанимациаҿы инагара ҳара ҳзы акраҵанакуеит ҳәа рҳәеит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.